Takulandirani kulikonse kumene muli pano pa V&V Media TV. Muli ndine Bridget Maudedi pa programu ya Bible Linena. Ndikhala ndikufotokozerani za Bible Linena mene limafuna liphunzitse pa Luka 18 verse 18 mpaka na 24. Tisanayambe timafuna tifotokoze komanso tigawane ganizo ili lonena kuti pamene tikudziwa kuti tili nthawi ya kumapeto, taona kuti china chilichonse chikuvuta, zinthu zambiri zasokonekera, ndiye timafuna tigawane ganizo lonena kuti pamene tikukhala pa dziko lino lapansi tizindikire kunena zoti china chilichonse ndi chovuta, kupeza angakhale ndalama zikuvuta, komano tidziwe kunena zoti Mulungu wakumwamba amakhala nafe. Mulungu wakumwamba analonjeza kuti adzakhala nafe mpaka na kumapeto. Komanso tikuyenera kukonza ubale wathu wa ife ndi Mulungu wakumwamba. Komanso tikuyenera tilitenga tsiku lililonse kukhala lomaliza, chifukwa tikudziwa kuti imfa ikuthamanga. Zambiri mmene tikuona kuti si mmene zimayendera nthawi ya mbuyo. Timafuna tigawane ganizo limeneli, komanso tifuna tiphunzire kuchokera pa Luka 18 verse 18 mpaka 24 mene Bible limene likufuna litiuze, komanso Mulungu wakumwamba zimene afuna atiphunzitse kuchokera pamenepa. Ganizo lalikulu lenileni limene lifuna tiphunzire pamenepa ndilonena kuti munthu amene wakhulupirika pa zazing'ono amakhalanso wokhulupirika pa zazikulu. Tisanayambe titsegula pa Luka 18 verse 18 timve mene Bible likufuna liphunzitse kuchokera pamenepa. Titsegula pa Luka 18 verse 18 mpaka 24. Bible likunena kuti, ndipo mkulu wina anafunsa iye nanena, mphunzitsi wabwino, ndidzichita chiyani kuti ndilowe moyo osatha? Verse 19. Koma Yesu anati kwa iye, unditcha ine wabwino bwanji? Palibe wabwino koma mmodzi, ndiye Mulungu. Verse 20. Udziwa malamulo: usachite chigololo, usabe, usaphe, usachite umboni onama, lemekeza atate wako ndi amako. Verse 21. Koma anati, izi zonse ndazisunga kuyambira ubwana wanga. Verse 22. Koma mmene Yesu anamva izi, anati kwa iye, usowa chinthu chimodzi. Gulitsa zilizonse uli nazo, nugawire osauka, ndipo udzakhala nacho chuma chenicheni mmwamba. Ndipo ukadze kuno unditsate ine. Koma pakumva izi, anagwidwa nacho chisoni chambiri, pakuti anali mwini chuma chambiri. Verse 24. Ndipo Yesu pomuona iye anati, ha, nkuvutika nanga kwa anthu ena chuma kulowa ufumu wa Mulungu. Uko kunali kuwerenga kuchokera pa Luka 18 verse 18 kulekeza 24. Monga tafotokoza kale kunena zoti tifuna tigawane ganizo limene likunena kuti amene wakhulupirika pa zazing'ono yemwenso amakhala wakhulupirika pa zazikulu. Kodi Bible likufuna litiuze chani pa Luka 18 verse 18? Tawerenga nkhani yodziwika bwino Bible imene amafotokoza kuti mkulu mwini chuma amene anali ndi chuma chambiri nde anali ndi mwayi tsiku lina atakumana ndi Yesu Khristu. Ndipo anali ndi mwayi chifukwa chene zoti atakumana ndi Yesu Khristu anamufunsa Yesu Khristu kunena zoti, mphunzitsi, kapena kunena kuti labi, kuti ndidzichita chiyani kuti ndikapezeke ufumu wa Mulungu? Ndidzichita chiyani kuti ndikapezeke kumwamba? Tikumuona mkulu mwini chumayi anali ndi mwayi chifukwa zoti anakumana ndi Yesu Khristu. Ndifuna ndikuyitanireni kuganizo ili lonena kuti inunso muzifunitsitsa kuti muzikumana ndi Yesu Khristu. Ndipo mukakumana ndi Yesu Khristu
ndikukhulupirira zoti simakhala chimodzimodzi ayi. Komano mumayenera kuti mukakumana ndi Yesu Khristu mufunse china chake. Komano tikumuona mwini chumayi akumufunsa Yesu Khristu kuti ndizichita chiyani kuti ndikapezeke ufumu wa kumwamba. Ndiye tikumuona Yesu Khristu akumuyankha mwini chumayi kuti akuti kodi malamulo kapena kuti malamulo amati chiyani. Baibulo limafuna litiphunzitse chinthu china chake. Pamene Yesu Khristu amamuyankha mwini chumayi amamuwuza kunena zoti kodi mchilamulo mukuti chiyani. Apapa tikuyenera tiphunzire kunena zoti kusunga malamulo a Mulungu wakumwamba ndikofunika pa chipulumutso cha munthu. Ndikofunika mwa njira yanji. Mwachitsanzo tikhoza kuona zoti angakhale ku sukulu kumakhala malamulo amene timayenera kutsatira. Angakhalenso m'banja mumakhala malamulo amene makolo amayika malamulo kuti ana atsatire. Malamulo ndiofunika pa china chilichonse kuti chiyende bwino. Angakhale munthu one zoti kokwera galimoto sangangoyenda njira opanda malamulo, amayeneranso atsatire malamulo kuti akafike bwino kumene akupita. Ndiye Mulungu wakumwamba ndifukwa amamukumbutsa kunena zoti kodi malamulo akuti chiyani. Komano tikumuona mwini chumayi akuyankha mwamphamvu kuti inetu malamulo ndimasunga kuyambira ndili wang'ono. Tikumuona mwini chumayi amayankha ndi mphamvu kunena zoti malamulo aliwonse ndimatani kodi ndimasunga. Komano Mulungu wakumwamba tikumuona kunena zoti akumuwuza mwini chumayi kuti ukusowekera chinthu chimodzi. Yesu Khristu amadziwa china chilichonse chimene chikusowekera pa moyo wa ife. Ife timadziona ngati kuti china chilichonse pa moyo wathu chili bwino. Apapa chimene akufuna atiphunzitse ndichonena kuti tizikhala ndi nthawi yodzifufuza. Nthawi zambiri tikhoza kumaona ngati kuti china chilichonse pa moyo wathu chili bwino. China chilichonse pakati pa Mulungu wakumwamba ndife uli bwino. Komano tikuona kuti Mulungu wakumwamba amamuwuza ophunzira mwini chumayi kunena zoti ukusowekera chinthu chimodzi. Chinthu chake ndiye chiti. Tikuona kuti pamene Mulungu wakumwamba amapitiriza kucheza naye mkulu mwini chumayi, tikuyenera kukhala anthu odzifufuza. Chifukwa chonena zoti tikakhala anthu odzifufuza muja timapezeka zoti tikudziwa zoti tikuperewera izi. Tikuyenera kukhala ndi nthawi ya meditation. Tikakhala ndi nthawi yodzifufuza ija zimatithandizira kunena zoti tidziwe ubale wathu umene ukuyendera ife ndi Mulungu wakumwamba. So tikhale anthu odzifufuza. Komanso pa vesi imeneyi Mulungu wakumwamba afuna atiphunzitse kunena kuti tikhale anthu opereka. Tikuona kuti mwini chumayi Mulungu wakumwamba atamuwuza kuti ukusowekera chinthu chimodzi, anamuwuza kunena kuti ukagulitse chuma chako chonse ndipo ndalamazo ukathe kuthandiza anthu amasiye. Tikumuona mwini chuma kuti atamva zoterezi anakhumudwa. Apapa Baibulo limafuna litidziwitse komanso litizindikiritse kunena kuti mwini chumayi amasunga malamulo inde koma ambali imodzi. Tikumbukire kuti malamulo ndi ambali ziwiri amene malamulo ena amakhudza ife ndi Mulungu, malamulo ena amene amakhudza munthu ndi munthu nzake. Komano tikumuona mwini chumayi amasunga malamulo kapena amagwiritsitsa, amaonetsetsa kuti iye azisunga malamulo okhudza iyeyo ndi Mulungu wakumwamba. Chifukwa chonena kuti Mulungu wakumwamba anamuona kuti mwini chumayi analibe chikondi kapena mtima opereka kwamene kuthandiza anthu amene alibe kuthekera kuti akhoza kuzisamalira. Komano Mulungu wakumwamba anamuwuza kuti akagulitse china chilichonse chimene ali kuti akathandiza anthu amasiye. Ndipo atamva izi tikumuona mwini chumayi akuti anakhumudwa. Kutanthauza kunena kuti atakhumudwa zimene zikungosonyeza kuti analibe mtima opereka. Tikuyenera tikhale ifeyo ndi mtima opereka. Ngati tili ndi kuthekera kuti tikhoza kuthandiza anthu ena, tiyeni tithandize. Ngati tili ndi ndalama zoti tikhoza kumuthandiza wina wake, tikuyenera kumuthandiza. Tisakhale ngati mwini chumayi amene amangozikundikira chumachi. Komano Baibulo limatifotokozera kunena kuti amene ngati ufuna kuti tikapezeke kumwamba tiyambe tathanga ufumu wa Mulungu. Tiyambe kutsogoza chuma chathu kwa Mulungu. Ndipo chuma chathu tikachika kumwamba
akuti mtima wathu udzakhalanso kumwamba chifukwa amene zoti munthu aliyense mtima wake umakhala kumene kuli chuma chake. Ife ngati tisankhe chuma chathu kuchika pamaso pa Mulungu ndi kuti china chilichonse chimene tingapange mtima wathu udzakhala uli kwa Yesu Khristu. Ndiye tifuna tipitire patsogolo ndi ganizo lina zoti tikumona mwini chumayi atakhumudwa mchimodzimodzi pa nthawi yathu ino. Tikakhala kuti tikuchita mosayenera kapena nzathu wina watizindikira kuti tikuchita mophophonya ndi mmene Mulungu wakumwamba afunira, ifeyo nzathu akatidzudzula timasankha kukhumudwa, timakhala ngati mwini chumayi pamene Mulungu wakumwamba anamuwuza zoti ukagulitse chuma chako ukathandiza anthu osowa, iye anakhumudwa. Chimodzimodzi ifenso mmene timachitira tikuyenera tisakhale ngati munthu wachumayi. Tikuyenera kuti munthu akatidzudzula akationa zoti upanga zinthu zolakwika tisakhumudwe. Tikuyenera kumachita mmene anzathuwo atichenjezera ndi kumvera zimene akutiuza kuti tisachite zosokonekera. Komanso tikuona zoti pamene tazindikira kuti tikazifufuza pamaso pa Mulungu kuti tikuchita motani, timadziwa kuti zoti ineyo ndikuchita zinthu zolakwika izi. Malamulo a Mulungu tikuyenera kuwasunga onse mbali zonse. Malamulo a Mulungu tikuyenera kuwasunga a munthu ndi munthu komanso munthu ndi Mulungu wakumwamba kuti zikathe kutithandizira pamene tikukhala nthawi ino yakumapeto. Tikumona mwini chumayi anali ndi khalidwe lawo ndekha limene amazikundikira chuma chake posafuna kuthandiza anthu ena. Pali machimo ena amene amangooneka ngati kuti si machimo, timaoneka ngati tizinthu ting'ono komano titati tizifufuze pa ife tokha komanso pa Mulungu wakumwamba zipezeka zoti ndi machimo, ndi tinthu ting'ono tikuyenera kusamalitsa chifukwa china zoti zinthu zing'onozi ndi zimenenso zingathe kukatitsalitsa kumwamba tikapanda kusamalitsa. Ndifukwa tikuona zoti tikuyenera kukhala ndi nthawi yodzifufuza. Bible anayika mapalabo osiyanasiyana, sanangoyika ayi komano kufuna kuti atiphunzitse china chake. Amayika ndi mmene ifeyo timakhalira pa dziko lino lapansi. Muli maphunziro osiyanasiyana amene amayenera zoti ifeyo tiphunzire. Anayika phunziro ilili la mkulu mwini chumayi chifukwa zoti aliponso anthu ochuluka pa dziko lapansi amene ali ndi chuma, amene amaona kuti amapita ku chechi, amene amadziona zoti kwa iwo ndikokwanira kukapemphera, komano tikhale ndi mtima opereka. Sangopita ku chechi nkumadziona kuti ifeyo pa ife tili bwino, ndife anthu okwanira, komano tikuyenera kukhala ndi nthawi yodzifufuza pamaso pa Mulungu wakumwamba. Tikumbukire kunena zoti tikugawana ganizo limene likuchokera pa Luka 18 verse 18 mpaka na 24. Tikumbukire kunena zoti kodi Bible likuti chani kapena likufuna liliphunzitse chani. Bible likufuna liliphunzitse zakuya zomwe zikuchokera pa phunziro limeneli la mkulu mwini chuma, komanso likufuna lilizindikiritse ndi kutikumbutsa kuti mwina nkutheka sitimachita moyenera, nkutheka Bible silinafotokoze kuti anthu achuma sakapezeka kumwamba, komano akuti ndikovuta munthu wachuma kuti akapezeke kumwamba chifukwa zoti akuti mitima ya anthu achuma mtima wawo umakhala kumene kuli chuma chawocho. Ndifukwa nthawi zambiri Bible limafotokoza kuti chuma chathu chizitha kuthandizira kuntchito ya Mulungu chifukwa chonena zoti mtima wathu uzikhala uli kumeneko kuntchito ya Mulungu. So Bible limafuna liliphunzitse zimenezo kuti tisakhale ngati munthu wachumayi amene amasunga malamulo ambali imodzi, komano ifeyo tikhale anthu amene tizikhala ndi nthawi yabwino yodzifufuza kumufunsa Mulungu wakumwamba kuti Yehova tsiku la leloli ndachita motani, mundithandize kundizindikiritsa kuti pamene sindinachite bwino ndikonze. Komanso tikuona kuti pa nthawi imene Mulungu wakumwamba amamuwuza kuti ukusowekera chinthu chimodzi, zikhoza kutheka kunena zoti ife tikusunga malamulo onse 9 nkumati mwina ndikusunga malamulo 9 Mulungu andimvetsetsa, komano tikumona Mulungu yakumuwuza mwini chumayi kuti ukusowekera chinthu chimodzi chokhacho ndi imenenso chikanampangisa zoti asakapezeke kumwamba. Tikhozanso kuona zoti ndika drop kamodzi kamene kakhoza kupangisa zoti katheke kupangika poison ndi chimodzimodzi apa pakumuwuza Mulungu wakumwamba mwini chumayi muzoti ukusowekera chinthu chimodzi. Ifeyo tisakhale ngati mwini chuma, tikuyenera kukhala ndi nthawi yabwino
yodzifufuza. Pa nthawi imene tikukhalayi tikuona dziko lapansi sili kuyenda bwino, zinthu zambiri zikusokonekera, makhalidwe ambiri asokonekera, anthu ambiri likutsata dziko lapansi imene likuyendera. Komano tisasate dziko lapansi, tikuyenera kutsata Mulungu wakumwamba. China chilichonse chimene tidzipanga tizitsogoza Mulungu wakumwamba, ndipo Mulungu wakumwamba ali olola iye kuthekera kudzatisamalira komanso kudzatitetezera mu china chilichonse. Apa ndiye pamapeto pa programu yathu ya tsiku la lero. Pitirizani kuonera pa programu athu amene timakupatsirani pano pa V&V Media TV. Kunali ndine Bridget Maudedi.